DPRD Banjarmasin bersama PDAM Bandarmasih kembali membahas raperda. Mata ulun. Ya, Pak. Standby, tiga, dua, satu. DPRD Banjarmasin bersama PDAM Bandarmasih kembali membahas raperda perubahan Badan Hukum PDAM Bandarmasih. Pembahasan yang dilakukan di ruang mini DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, dihadiri PDAM Banjarmasih wan Bagian Hukum Sekda Pemerintah Kota Banjarmasin, jelang kemarian Selasa 26 Januari 2021. DPRD Banjarmasin bersama PDAM Bandarmasih kembali membahas Raperda Perubahan Badan Hukum PDAM Bandarmasih. Pembahasan yang dilakukan di ruang mini DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, dihadiri PDAM Bandarmasih wan Bagian Hukum Sekda Pemko Banjarmasin, jelang kemarian Selasa 26 Januari 2021. 50, istilah kasarnya kan. Nah, terus kalau yang dari direksi ini dari 35 sampai 50. Direktur Umum wan Pemasaran PDAM Bandarmasih, Parida Ariati, usai rapat wayah ditakuni Prima TV memadahkan, dalam pembahasan ini, nang cukup alot ada pada komposisi komisaris wan direksi serta permodalan, sehingga pembahasan pengangkatan komisaris wan direksi masih terus dilakukan, kemungkinan dua kali pembahasan lagi, perubahan badan hukum PDAM Bandarmasih dari perusahaan daerah menjadi perseroda sudah tuntung. Sebenarnya antara perseroda atau perumda itu ada baiknya, ada tidaknya seperti itu ya. Jadi kita mungkin ambil positifnya aja karena ini sudah memang dibentuk menjadi perseroda. Pengurus PDAM atau direksi dan komisaris dan pegawainya tentu saja bekerja menjadi lebih profesional, lebih, apa namanya, tata kelolanya menjadi lebih baik karena pengawasannya menjadi lebih ketat seperti itu. Bu, terkait dewan pengawas, Bu, dewan pengawas, Bu, apakah masih ada atau kada ada lagi, Bu, untuk dewan pengawas? Kalau dewan pengawas itu untuk perumda atau PDAM yang kemarin. Kalau sekarang dengan perseroda ini menjadi komisaris namanya. Komisaris. Berarti hilang, Bu, lah? Iya. Wih, Bu, yang berkaitan dengan permodalan tadi maksudnya seperti apa, Bu? Kalau permodalan itu misalnya kemarin yang dibahas kan ada modal pemerintah pusat. Nah, itu kan modal pemerintah pusat kita masih meletakkannya tambahan di modal pemerintah kota atau provinsi dan lain-lain. Jadi belum, karena belum ada penyerahan lagi aset-aset dari pusat kepada, baik kepada pemerintah kota maupun kepada PDAM. Ketua Pansus Perubahan Badan Hukum PDAM Bandarmasih M. Faisal Haryadi memadahkan, sudah 69 pasal dari 90 pasal dilakukan pembahasan. Sebelum ditetapkan sebagai perseroda, maka rekrutmen komisaris wan manajemen PDAM Bandarmasih pun harus dibahas karena kebijakannya nanti ada di tangan Rapat Umum Pemegang Saham atau RUPS, termasuk permasalahan permodalan. Karena perseroda ini, ujar politisi Partai Amanat Nasional ini, adalah murni milik Pemko Banjarmasin nang sebagai pemilik saham mayoritas 65%, sisanya pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan wan pemerintah pusat. Nah, jadi tadi memang kita sudah di awal ini sudah me-lock bahwa perseroda ini adalah milik pemerintah kota. Kita tidak membuka peluang perseroda ini membuka kepada khalayak umum lah, boleh dikatakan seperti itu. Nah, sehingga pemilik utamanya adalah PDA, apa namanya, pemerintah kota, wali kota Banjarmasin adalah pemilik utama. Sehingga segala kebijakan yang dicetuskan melalui RUPS tentang tarif, kemudian tentang pengembangan bisnis lainnya itu ditentukan oleh pemegang saham terbesar pada saat rapat umum pemegang saham. Ini yang bisa kita Pak, ini modal kan dari pemerintah kota bahasanya, kalau nanti terwujud, otomatis kan dengan jajaran komisaris dan direksi nanti, apakah itu diharuskan dari ASN atau pihak PDAM sendiri atau bagaimana sih, Pak? Ini yang masih kita bahas. Jadi memang ada sistem rekrutmen dari komisaris itu masih kita bahas. Kemudian sistem rekrutmen atau seleksi direksi masih kita bahas. Nah, kemudian ada beberapa elemen lagi tentang pengawas, apa yang dahulunya Dawas, Dewan Pengawas ya, Pak, kan? Dewan Pengawas. Sekarang itu ada asosiasi pengawas namanya. Pengawas internal. Nah, itu yang masih kita bahas bentuk dan sistem rekrutmennya. Nah, sehingga secara keutuhan perseroda ini sudah hampir rampung, namun masih melengkapi ornamen-ornamen yang sebagai penggerak roda perseroda itu. Sementara itu, Wakil Ketua Pansus Perubahan Badan Hukum PDAM Bandarmasih Bambang Yanto Permono menyatakan, dari habar nang didapat, bila permodalan dari pemerintah pusat akan dihibahkan. Karyawan insya Allah tidak ada masalah. Dalam artian mungkin 100% karyawannya ada, akan kembali bekerja seperti biasa. Yang jadi permasalahan mungkin dari komisaris, direksi, manajemen lah dalam artian. Terus masalah permodalan tadi, tadi dapat informasi ada permodalan dari pusat, itu nantinya akan dihibahkan, entah itu ke pemerintah kota atau ke pemerintah provinsi. Jadi menunggu itu hasilnya bagaimana nanti, baru kita bahas.